Anong ginagawa ni Mary Rose? Maliligo na. Ay, nakahiga pa kami, guys. Ayan si Mary Rose. Nakahiga pa din. Ayan si Papa niya. Nagpainit ka na ng tubig pang for maliligo na si Mary Rose. Gusto mo na maligo? Ha? Gusto mo na? Ha? Ha? Maliligo na, bebe? Gusto na bumango na. Wala pa. Magpainit ka muna tubig pa. Gusto na maligo, Mary Rose. Sige guys, bye guys ha. Maliligo na ang aming Mary Rose. Tingnan mo, nag-igad-igad na. Gusto na bumangon. Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Guys, bye guys. Thank you for watching guys. Papaliguan na namin si Mary Rose. Tingnan mo, nagwawala na. Alika na, dali. Maligo na tayo. Diba? Titingnan ka. Tapos yan. Nauubo na. Nauubo na. Bye-bye. God bless.